Ruáingar bútore begoni tonzim óiye de, RSO tonzim niki? Mani magi tonzim hoó de. Haramzada ól, batfar ól, zulafira. Ruáinga millotore azibon duhabazi goijjós de. Zalem Buddhist góror moidde fiça hábaiyós de, 1994 zere thúc thác gorí munafek beggún dali goi de. Arkanor zominor bútore Jomate Sahabar micon ziba uiththé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Allar oli ól, buzurg ól, únore hótom goitté boi táikkos de. Hét! Kutta kuñra ól aiccós de hottú RSO namor batfar beiman sainbot fura di féla. Alar fua hálain azibon háiyos de, azibon millotor foicá gozob goijjós de, suddir fet fuza danda bas. RSO, Rohingya Solidarity Organization. Beci boro kúni ól. Gufone kraim gore de manúicore. Há, kún harabi beci bosór dóri goijjé. Ar manúic ún, manúicore jonnotot fathaibolla kontrakdari loiye, tara jahannamot zaibolla húde razi. E manúic ún jihador namot thúc thác fati 1994t jihador namor uore Arkanor zominot góli fura zatire tobar borbadi goijjé. Ruáinga millotor borbadir nicana RSO. Ruáinga zatir borbadir nicana RSO, Rohingya Solidarity Organization. Kún harabi gore de háraf manúic. Nize directly no goribo, gurai gurai, gurai gurai, gurai gurai, zoto crime asé, zoto criminality asé, batfar úne gore, batfar únore sini. Ei, eçam sara feçain ól. RSO namor uore galbazi goródde, humki dodde, tor RSO re aito hoó na. Tor RSO re aito hoó. Tor RSO re aito hoó na. Hoto dánor hoto sóil, aijjó to no dehé. Batfar ól. RSO namor uore batfari goródde re. Ar ólle bazi firolle ni mockari gorós. Ei, beyadob kutakar, surat asé ni yián? Surat mela maijjum dóri surat. Fan háidde surat ziyán asé yián loi fitte no óibo attú. Haramzadar RSO batfar duhabas, informa jasus tabbe. Ei tabbe. Zarar loi faras tarar loi tabbe giri goros, informa giri goros. Há? Ken itar fokke, ken itar fokke? Magir dol uiththé mone hoó RSO hoó diba, magir dol, magir dol. Ettór nafaki, dilor bútor nafak bade kissú nai, Allar kosom. Koksbazar Lalir Far dukko begoni accíl de. Há? Koksbazar Lalir Far maidde. Há. Koksbazar Lalir Far maidde dukko begoni accíl de no. Begoni, haram maiyafua. Zedukkún maiyafua besa kina goitto begoni. Há. E zedukkún Koksbazar maidde zedukkún maiyafua besa kina goitto. Há. E begoni hoito begoni na nai, eçe asé de. Begoni. Yián mochúr niki hotá? Mochúr mani Koksbazar begoni hoile Dhaka foijjonto sine bazi. Dhaka foijjonto sine. Amerika, London foijjonto sine de begoni re. E, tui ibe Ruáingar bútore begoni tonzim óiye de, RSO tonzim niki? Mani magi tonzim hoó de. Haramzada ól, batfar ól, zulafira. Ruáinga millotore azibon duhabazi goijjós de. Zalem Buddhist góror moidde fiça hábaiyós de, 1994 zere thúc thác gorí munafek beggún dali goi de. Arkanor zominor bútore Jomate Sahabar micon ziba uiththé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Allar oli ól, buzurg ól, únore hótom goitté boi táikkos de. Hét! Kutta kuñra ól aiccós de hottú RSO namor batfar beiman sainbot fura di féla. Alar fua hálain azibon háiyos de, azibon millotor foicá gozob goijjós de, suddir fet fuza danda bas. RSO nam biccós de fura duniyait. E kutta fiçoni RSO namor manúic zin fura fura worldot asé, sañdabazi goillé fiça de únore tura. Sára duniyait somosto Ruáinga ekkán bara foicá no súabi únore. Kuñrol. 2012 engori Ruáingare genocide goijjé de, un Arkanor zominor bútore gori uggúa military mari faijjé. Hoótte u 1994 uwá thúc thác goijjíl de, video illa aijjó soledde. Hoto to duhabas un. RSO, arek sur. Begoni. Begoni ne? Begoni. E, begoni. Lalir Far begoni. Há. Magi munozzom, hanki munozzom. Suddir bodmac ól. Rari biçin nani, rari biçin nani óiye, rari biçin to háraf óiye. Rari biçin, rari biçin. Ar zoto crime Yuhudi to háraf to, Yuhudi, Yuhudi. Na, rari. Yuhud Ruáinga millotor uore Yuhudi suwar óiye mani, RSO suwar óiye diba, Yuhudi to háraf. RSO wala jihad óiye de ki? Uggúa tuggúa na? Há? Ítara ostor jihad gore de, uggúa tuggúa ostor háile de bole. Há? Dhakait Nusalim Christian asé, London táke de. Há. Ítara dite Irisar fua, ítara maramari de, uggúa tuggúa ostor háile de bole. In jihad niki? Ítara jihad er dura. Dol zikké bari táke. Há. Ítara aniyore bandi raké. Há. Baijjai taijjai basari. Mane RSO hoddún ei Nusalimare hótom gori félaiye, RAF hótom gori félaiye, RIF hótom gori félaiye, beggín hótom gori RSO hoddí bi ARSA-r fisé laiggé de no? International levelor bodmac ól, eto boro jasus informant nai hankir fuain. Bistor háraf. Unor nutfa foijjonto háraf RSO hoddún, bolod goru ól.